Os wrtha i chi croeso i Sgorio ac am raglen sydd da ni heno. Gemau o'r cyngreiriau i sylw i'r merched hefyd ac wrth gwrs tîm dan 19 Cymru. Wythnos brysur dros ben iddyn nhw. Ond ni'n dechrau fan hyn yn Hwlffordd a'i gêm fawr yn erbyn Pennod. 6 phwynt oedd yn gwahanu y tîmau yn ail ac yn drydydd a dim ond 4 gêm i fynd yn y tymor. Yn y bôn, roedd rhaid i Hwlffordd fynd amdani i geisio cau y bwlch na. Ond, gyda'r adegleision heb sgorio yn erbyn Pennod yn ei 6 gêm diwetha, roedd angen i hynny newid. Rhys a Brwsizi sy'n paratoi i'w chymryd i. Tar y bel ar ei droed chwith. Ddim yn glir eto. Yr ergyd yn cymryd gwiriad. Shepherd darodd hi, lle mae hon yn disgyn. Nôl wrth draed a Brwsizi yn y pen draw. Cyfle arall iddo fo groesi tuag at y postyn cefn tro yma! Arpeniad gan Ben Amon yn erbyn i Ginglwb sy'n rhoi Hwlffordd ar y blaen. Y tro cynta i'r adar gleision sgorio yn erbyn Pennod mewn 7 gêm. A fe alla honna fod yn gôl bwysig iawn yn y ras i orffen yn ail. Cyn Owen i gymryd y gic. Chwiriad mor bell ag Owen! Owen Pritchard! Nach i gôl! Gwych! I ail gôl yn erbyn Hwlffordd y tymor hwn. A mi oedd honna yn wefreiddiol. Am streic mae honna reit yn y gornel ucha. Dim cyfle i'r gôl geidwad. Walters. Y bas dreiddiol. Yn canfod Owen. A'r bel yn disgyn ar y trawst. Jacob Owen. Gadlu'r bel redeg heibio'i gorffog yn trio'i look. Ail gyfla. Heibio'r postyn. Wel, oedd hwnna'n gyfla gwirioneddol. Os anisgwyl i Cael Cennifod, ond i ergyd o heibio i'r nod. Morgan, nath honna daro braich, chwarae'n parhau y bel nôl i mewn! Arpeniad yn croesi'r llinell! A James Crowell sy'n rhoi Pennod ar y blaen! Prif sgoriwr yr ymwelwyr efo'r peniad. A fe gafo Zach Jones gyffyrddiad â ni, ond y golwr yn methu rwystro'r bel rhag croesi'r llinell. Yr hedion yn un dda, tuag at y pelsyn pella. Neud yn wych i cael y bel lawr, creu problemau i Zach Jones yn y gôl. Mae'r Bala wedi bod ar rediad gwael yn ddiweddar gyda'r clwb yn sicrhau pwynt yn unig ers yr holl. Y Canaries oedd i gwrthwynebwyr penwythnos yma, clwb sydd heb golli yn erbyn y Bala ers mis Rhagfyr 2022. Cic gornel gynta, Cynarfon o'r hanner gynta, Matty Jones yn ei chwipio hi mewn, mae dal yna. Ac yn rhydd yn y cwrt ac i gefn y rwyd! A Sam Downey yn ei chwipio hi! Wel, mi oedd y bel yn adlamu i bob cyfeiriad am ddiffyn y Bala, methu chlirio hi. A Sam Downey sy'n dathlu. Matty Jones, gadw y bel i Paulo Mendes, bel i gyfeiriad Louis Lloyd. A'r bel i gefn y rwyd! A gôl i'w rwyd i hun, dwi'n credu, gan Kieran Lloyd. A mi oedd presenoldeb Louis Lloyd yn arwain at y camgymeriad gan Kieran Lloyd. Jones ar taliad at Mendes bel. Tasgu'r ergyd! Sam Downey! Sam Downey! Am ergyd, am ddathlu, ail gôl Downey. Dim gobaith o gwbl i Joel Torrance yn y gôl. Bel hyfryd at Louis Lloyd ar bedwaredd. Campus gan Louis Lloyd. Am ddiffyn y Bala yn sgwar. Dim gobaith i Joel Torrance yn y gôl. A Paulo Mendes
Davies, o, na chi bas at Louis Lloyd, os a Pennod, oes yn wir. O, dyna chi sut mae gorffen. Gwych gan Louis Lloyd, gwych gan Gaernarfon. Y bas gan Adam Davies yn berffaith y tu hwnt i Kieran Lloyd. Mae'r Met wedi gweld hi'n anodd curo'r Seintiau Newydd dros y blynyddoedd ac roedd hi'n argoeli'n ganlyniad gwael arall i dîm Ryan Jenkins wrth i Adam Wilson roi'r ymwelwyr ar y blaen wedi dim ond 5 munud. Roedd y Seintiau'n edrych yn hynod o gartrefol ar gampws Cyncoed ac ymhen dim roedd Adam Wilson wedi cipio'i ail am y prynhawn. Roedd hi'n ail hanner digon siomedig i'r Met hefyd wrth i Armi Dote fanteisio ar gamgymeriad y Met a chipio'i 4 gôl ers yr holl. 2 funud yn ddiweddarach ac fe arwyddodd Adam Wilson eto. Hat-trick i Wilson ar y Seintia 4 ar y blaen. Ond doedd 4 gôl yn amlwg ddim yn ddigon i dîm Craig Harrison wrth i Zach Clark arwyddo i'w gwneud hi'n 5. Ac i rwbio halen yn y briw, Louis Phillips gipiodd yr ola i sicrhau chwalfan erbyn tîm Ryan Jenkins. Met Caerdydd dim y Seintiau Newydd 6. Gyda'r Seintiau Newydd a Pennod yn ennill, mae gobeithio'n hwffordd o gyrraedd yr ail safle yn brysur ddiflannu. Caernarfon sy'n dringo i'r 4yd safle ar ôl chwalu'r Bala, clwb sydd dal heb ennill ers yr holl. At y frwydr i osgoi y cwimp nesaf. Nawr mae Aberystwyth wedi bod yn y gyngrair o'r tymor cynta 1. Maen nhw hefyd wedi bod ar y dibyn ers amser maith. Colli yn erbyn Llansawel a bydden nhw'n disgyn o'r gyngrair am y tro cynta. Ymlaen gan Thorn, dim cam sefyll. Patterson yn ail gyfle i Patterson! A'r arbediad yn un dda gan Fuller. Smonach yn amddiffyn Llansawel am y tro cynta heno yn methu clirio. Hanner cyfle oedd angen a Rico Patterson. Sharif yn anwybyddu Lewis a'r bas ymlaen yn Evans. Cyfle i Jonathan Evans ac arbediad safonol gan Will Fuller. Sharif yn hollti amddiffyn Llansawel. Y prif sgoriwr Jonathan Evans i mewn ar gôl. Ond Will Fuller yn gwneud i hunan yn fawr ac yn atal Jonathan Evans. Thorn, pas dda. At Liam Walsh. Walsh a Sharif tu fiwn iddo fe. Sharif yn croesi, y Pennod mewn, a mae'n gôl. Ond y Llimanwr yn torri cylonau chwaraewyr Aberystwyth wrth i Jonathan Evans penio heibio i Fuller. Klein yn disgwyl y bêl ac o ganlyniad yn ei cholli ddi. A dyma Demery eto. Demery tro hwn yn mynd am gôl. Bêl yn rhydd. O'r arbediad gan Dave Jones yn wych, ond mi oedd yna gam sefyll yn erbyn Luke Bowen. Yr ergyd yn reiddiol gan Payne, oedd hi'n edrych fel petai ddim mynd i'r gornel. Dave Jones yn arbed, Bowen yn cam sefyll, Aber yn dianc eto. Demery, pas wych at Price. Demery eto. Mae'n ergydio, mae'n sgorio! Caleb Demery, yr eilydd. Ergyd trod dde, reit mewn i'r gornel, dim gobeith i Dave Jones. Chwaraewyr Aberystwyth yn syllu i'r llawr. Maen nhw'n gwybod i fod e'n hoelen arall yn ei gobeithio ni aros yn uwch gyngrair Cymru. A'i gôl Caleb Demery ydy'r hoelen ola yn arch Aberystwyth. I ni wedi chwarae 7 munud dros y 90. Chwiban ola Nick Pratt o'r noson. A mae'r frwydr ar ben i Aberystwyth. Mae'r golled yma yn cadarnhau i cwimp i'r ail haen. Gyda Llansawel yn ennill, roedden nhw bellach driphwynt ar y blaen i'r dre newydd. Tîm Callum Mackenzie felly angen cipio pwyntia rhag i'r bwlch agor. Ond i wneud hynny, bydda angen i'r dre newydd giro Ceicon a rhywbeth oedd heb ddigwydd ers mis Hydref 2021. Boswell, cael ei rafel awr gan Nash, dyn ni'n ôl i
Calvin Smith, groesiad o Tygart Oswell, o arbediad o Didog. Dyli Oswell wedi rhoi'r dre newydd ar y blaen. Groesiad Tygart. Woodcock, neu beniad o, yn cael ei gwiro gan y golwr dros y traws y tro yma. Oedd hi syth ato fo, ond oedd rhaid o ddelu fe. Mae'n dafliad sydyn. O, na cic o'r smotyn, ta cic rydd ydi hwnna. Cic o'r smotyn ydi. Y dyfarnwr Mark Petch yn dynodi fo Craig Williams wedi baclyn o Edwards yn y cwrt Cosby nid tu allan. Hughes yn ebyn y golwr ifanc Usher. Hughes yn gyrru'r golwr y ffordd anghywir. Ydy roed yr ymwelwyr Ceicona ar y blaen. 4 gol ar 10 digyfanswm o rwan yn uwch yngred Cymru. Marriott cam i mewn i hanner. Dre newydd o'r cae, Woodcock y ffyrddiad da yn oibio i Oswell. Llydyr chwarae wedyn i Declan Poole. Woodcock di parhau ar ediad i ganol y cwrt Cosby. Ti'n gael Jack Kenny, cyffyrddiad cyntaf da gan Kenny a'r sotliad i gefn yr hwyd. Symudiad slick iawn gan Ceicona. A mae Jack Kenny wedi rhwydo gol slick i fynd efo'r symudiad i 8fed gol yn uwch yn Cymru y tymor yma. Sgwrliad da gan Taram yn gyfle i Martin mewn y cwrs Cosby. Martin yn ergyd a mae wedi dod ar dre newydd nôl i mewn i'r gêm yma. 12 munud o'r ail hanner di chwarae symudiad slick unwaith eto yn y gêm yma. Tro yma gan y tîm cartra. Oedd y sotliad yn wych a mae Desin Martin wedi rhoi ei gol gyntaf erioed yn uwch yngred Cymru a drwy llygedyn obaith i dîm Callum Mackenzie. Hughes mewn o hi teg at y postyn pell a mae'n asod i mewn a mae'n nghefn yr oed. Y golwr yn llonydd ar y linell. Cwestiynau mae siŵr cael ei ofyn pam oedd o allan i chasglu hi. Ond mae Ben Nash drwy ail gol y tymor yma. Bydd ei gyntaf yn ebyn y dre newydd hefyd yma nôl y mis Tachwedd. Mae wedi mestyn y 2 gol fantais na unwaith eto. Williams, groesiad dyfn tu mewn i'r cwrs Cosby, Oswell! Unwaith eto, dy'r llygedyn obaith i'r dre newydd. Ceicola'n cael ei ddal yn cysgu o'r gic rydd sydyn gan George Hughes oedd ei chwipo groesiad gan Craig Williams a 19 munud o'r 90 yn weddill. Y dre newydd 2, Ceicona tair. At gau y castell llawn i nesaf a Ieuan Owen ddechreuodd y chwarae efo gol wedi mond 7 munud. Cic gornel Owen Cuddy yn glanio'n hyfryd i Owen ac i gefn y rhwyd. Ymhen 10 munud roedd y tîm cartref yn ôl yn y gêm wrth i'r ergyd hyfryd yma gan Ben Hughes godi gobeithio'n tîm Lee Fowler. Camgymeriad yn y cefn gan Josh Yorwerth yn golygu mae'r Flint oedd ar y blaen wedi'r hanner cyntaf wrth i Elliot Reeves anfon y bêl heibio Liam Armstrong yn y gol. Ond oedd y frwydr ddim ar ben i'r bari a gyda 10 munud yn weddill yr hen Ben Kane McLagan beniodd yn wych i gefn y rhwyd. Gyda chydig funud yn weddill, roedd y ddau dîm yn ysu i gipio'r fuddugoliaeth, a pha gyfle gwell na chic o'r smotyn. Tacl fler gan Ryan Kavanagh yn rhoi'r cyfle perffaith i'r Flint gipio'r chiffwynt, a dyna'n union ddigwyddodd. Joshua Jones yn rhwydo a'r Flint yn cipio'r chiffwynt holl bwysig yn y frwydr i osgoi'r cwymp. Ar ôl 33 o flynyddoedd yn y gyngrair, mae'n amser ffarwelio ac Aberystwyth yn dilyn i colled nhw yn erbyn Llansawel. Fe fydd Andy Dyer ar y llaw arall wrth i fodd wrth i'w dîm ymestyn i mantais dros y Drenewydd ger y dipyn. I gyngrair y de ni'n mynd nesaf ar ail haen Pontypridd yn cwrdd o'r tîm ar y brig Llanelli. Roedd hon yn gêm holl bwysig i Pontypridd, colli ac fe fydda hi'n amhosib i'r clwb ddringo uwch ben Llanelli ar y copa. Bydda'r pwyntiau'r un mor werthfawr i Lanelli wrth i'r cochion geisio osgoi crefangau a dargleision Tre Thomas o 2 bwynt ar ei hola yn yr ail safle. Danny Williams yn rheoli, dod o hyd i Gibbins. Gibbins yn cael ei daclo, mae'n syrthio'n garedig i lwybr Liam Eason. Eason yn torri tu fewn, ac yn tanio, y golwr yn arbed.
O, reit, sy'n trio clirio, mae'n dod o ddiar Cummings. Ac oedd hi'n gyfle gwirioneddol i Bradley Gibbons reit o flaen gol. Samuel Johnson. Gyrru tuag at amddiffyn Llanelli. Yn cael ei anfon yn ôl. Dyma Kieran Lewis yn lledu'r bêl. Allan at Taylor Marsh. Marsh yn codi ben yn croesi. Mae yna ddynion yn y cwrt i Pontypridd. Cummings yn ei thynnu yn ôl. Dan Griffiths ar cynnig. Ac mae'n cael ei harbed yn arwrol gan John Chesters gyda'i droed chwith, dwi'n meddwl. Jared Wright sy'n trio clirio. Bale yn cael ei gwyro lawr, ac mae'n gamgymeriad yn y cefn unwaith eto, a'r tro mae Bradley Gibbons wedi manteisio, ac wedi rhoi Llanelli ar y blaen. A Pontypridd wedi cael ei rhybuddio am chwarae yn beryg yn y cefn, a Gibbons yn cymryd i gyfle tro yma. Not yn ôl at ei gapten Jared Wright. Wright yn mynd am y bêl etos neg yn canfod Samuel Johnson yn y cwrt. Y Samuel Johnson yn dod â Pontypridd yn gyfartal. Chydig dros funud barodd y fantais i Llanelli. Ac am bas oedd honna wedi mesur yn berffaith gan Jared Wright. A mi ath y golwr ifanc i'w dde chydig yn rhy fuan falle. Luke Cummings yn mynd am yn ôl. Joseph Lloyd yn rhoi'r pwysau ar amddiffynwr. Na drosedd ar Cummings, nagoedd yn ôl y dyfarnwr. Mae Joseph Lloyd wedi cymryd y tafliad yn sydyn. Liam Eason ar ymyl y cwrt yn argydio. Mae trwy goese'r golwr. Ydy wedi croesi'r linell. Ydy mai. O, am ddrama mae Liam Eason yn erbyn ei gyn-glwb yn sgorio wedi 88 o funudau. Luke Cummings yn mynd i'r llawr yn gyntaf. Oedden nhw'n meddwl fod na drosedd arno fo, ond Lloyd yn chwarae'r bêl yn sydyn i Liam Eason a'r golwr druan yn gwneud smonach llwyr ohoni. Llanelli sy'n ymestyn i mantais ar y brig i 4 pwynt a gyda mond 3 gêm yn weddill dim ond adar gleision Tre Thomas sydd ar gallu i ddringo uwch ben tîm Lee John. Tua'r gwylod ac mae'r frwydr yn parhau i Gwytre United a Penrhyw Ceibr i godi allan o safleoedd y cwymp. At y gogledd ac mae'n parhau'n dyn ar y copa rhwng bai Colwyn ac Airbus UK gyda'r 2 glwb yn sicrhau 3 phwynt am y trydydd penwythnos yn olynol, tra bod prestatyn a llai wedi selio'i lle yn safleoedd y cwymp. At y brif adran yr ewn ni nesaf, oedd y Seintiau Newydd yn cwrdd â Caerdydd yn rhwng gynderfynol Cwpan Cymru penwythnos diwetha. Caerdydd ath â hi yr adeg hynny, felly'r Seintiau yn gobeithio talu'r pwyth yn ôl yn y gyngrair. Helen Evans yn gynt at y bêl yn brwydro ddau hennill i. Lexi Jones yn ei gosod i allan i Miriam Francis Jones. Peniad gwych gan Chantal Tier i roi'r Seintiau ar y blaen. Munud yn unig ar y cloc. Mae'r tîm cartred i rhwydo. Croesiad da, peniad gwell, y Seintiau ar y blaen. Caitlin Chapman. Heibio i Shannon Evans. Y croesiad, o golwr ni ffwndro hi. Mae yno i Grace yn glia gyna i Chantal Tier dros y bar a chlirio'r pwysig gan Megan Bowen. 5 munud yr 20 y weddill. Maria Francis Jones. At y postyn pella ac yn gwbl glir i rwydo. Mae Kayleigh Baker. Mae'n ddwy i'r Seintiau. Mae'r pencampwyr ar ei hôl i. Croesiad da arall. Neb yn marcio Baker. Ffion Price i'w chwipio hi. At y postyn pella. A dyna lle mae Niamh Jenkins. 3 munud a hanner yn weddill. Mae Caerdydd nôl yn y gêm, mae'n 2-1. Kehoe. Billingham. O, sgiliau hyfryd. Ond mae'n le i Shannon Evans. Dwi ddim yn cam sefyll. Evans yn ei chymryd i gynnar. A mae Caerdydd yn gyfartal. 20 eiliad o'r 90 yn weddill. Mae'r pencampwr di troi'r gêm ar ei phen. Dyn ni wedi chwarae dros funud a hanner dros y 90. Y gigrydd yn cyrraedd Megan Bowen! Mae Caerdydd i hennill hyd os bosib gyda gol ar gêm. 5 munud yn ôl, oedden ni 2 ddim ar ei hôl i. Nawr mae'n 2-2 am stori. Llansawel yn erbyn Wrexham nesaf a'r cochion gafodd cyfle cynta'r gêm i rwydo. Trosedd ar Maya Owen yn rhoi'r cyfle perffaith i Megan Curl rwydo a dyna'n union nath ei. Ond oedd Wrexham ddim am orffan yr hanner yn waglaw. Cic rydd Lily Jones yn bownsio amgylch y cwrt Cosby ac Abby Iddenden yn manteisio ar y cyfle i rwydo ei 5th gol yn y gyngrair.
Llai na munud yn ddiweddarach, fe rwyddodd Eifa syclu'r ail i Wrexham mwyn roi'r ymwelwyr ar y blaen ar yr hanner. Ond Llansawel ddechreuodd yr ail hanner a tân yn ei bolia. Jade Crofts yn methu a chyrraedd cefn y rhwyd, ond Megan Curl oedd yno i wneud y mwyaf o'r ail gyfle a chipio'i hael o'r pnawn. Caerdydd yn ymestyn y bwlch ar y brig a gyda 7 pwynt o fantais am ond 9 ar ôl i'w hennill, fe allai'r adargleision ennill y bencampwriaeth ddydd Sul, gyda Met Caerdydd yn wynebu disgyn dydd Sul hefyd. Sylw i dîm dan 19 Cymru sydd dan ni yn ola heno ac am wythnos iddyn nhw yn chwarae yn rownd elite pencampwriaethau Ewrop. Gemau mawr, Chris gynta wrth y lliw, felly enw mawr hefyd, a'r her gynta yn un enfawr, yr hen elynion Lloegr. Roedd Cymru'n ffodus iawn o'i gôl geidwad Lewis Benjamin nos Fercher wrth i'r bachgen ifanc 19 oed gadw'r tîm cartref yn y gêm ar sawl a chlysur gan gynnwys yr arbediadau gwych yma o gicrydd. Roedd sawl cyfle i ymysodwr Man United Ethan Wheatley gipio'r fantais hefyd, ond Lewis Benjamin oedd yno i gadw Cymru yn y gêm. Ond roedd tîm profiadol Lloegr yn sicr o greu trafferthion i Gymru a 10 munud i mewn i'r ail hanner fe gipiodd Ethan Wheatley gol gynta'r noson. A Chempong yn brasgamu heibio amddiffyn Cymru ac yn rhoi'r bêl ar blat i Wheatley sgorio. Fe geisiodd Cymru daro nôl yn fuan wedyn, ond arbediadau Tommy Setford yn fan hyn yn golygu fod Cymru'n parhau'n waglaw. Gyda'r cloc yn brysur agosau at y 90, fe gipiodd Siwmaira Mweica ail i Loegr i selio'r fuddugoliaeth. Canolog sydyn nawr ar berfformiad Cymru'n erbyn Portugal bnawn Sadwrn. Tuck yn methu reoli Tronas ar chynnu. Portugal yn dwy'n y bêl, Tom Ment o un ffordd, gyda'r ffordd arall! Ac arbediad da gan Lewis Benjamin. Y golwr i lawr yn sydyn i'w dde. Portugal sy'n cael y meddiant ac yn dod yn ei blaen eto. Bêl i lwybr Tome. Tome efo'r croesiad ag at y postyn cefn. Pennod ymlaen am y mewn. Gabriel Silva gododd ar y postyn agosa a'i beniad o ar draws wyneb y gôl yn curo Lewis Benjamin. Golwr Cymru yn sefyll fel delw. Ar ôl colli ddwywaith, mae gobeithio'n Cymru ar ben. Bydd y tair gwlad arall yn brwydro ymysg i gilydd i ennill y grŵp yn gema nos fory. O dyna ni ymheno, diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Cofiwch, 2 gêm fyw dyn ni nos fory. Cymru dan 19, maen nhw'n chwarae gêm ola yn rownd elite pencampwriaethau Ewrop yn erbyn Twrci. Mae hwnna ar-lein ac ar eich teledu clyfar chi am gwarter i 7. Wedyn, wrth gwrs, Cymru yn erbyn Gogledd Macedonia, tîm Craig Bellamy, gêm enfawr, cwpan y byd. Ac ar ôl hynny gyd, nos Wener, gêm fyw o'r gwylodion yn uwch gyngrair Cymru JD y Drenewydd yn teithio i'r Bari, gêm enfawr i'r Drenewydd. Ac ar ôl hynny gyd, byddwn ni nôl nos lun nesaf gyda'r gorau o bêl-droed Cymru. Tan hynny, tara!